Azul, ansuf yes-wen ɣer la revue de presse n wass-akini n larebɛa 31 yulyu 2024, anda aɣmis Compétition ixebber-aɣ-id belli la JSK atan ad yessenyi ɣur-s Djibril Ouattara, yiwen umyurar n Burkina. Donc ara d-yawḍen normalement, d-yewwḍen ar dakini, bac ad yestenyi. En attendant, Boualia mazal ur d-yewwiḍ ara, meɛna yetteddu ad d-yaweḍ. Donc voilà, d aya i d-txebber ass-akini la JSK envers Djibril Ouattara sur recommandation de Ben Chicha. Ma d Boualia, yenna-d ad d-yaweḍ ussan-akini, donc prochainement, ɛla ḥsab ad t-id-yenna. Belachi tama-s, netta yeccetka ɣer la CNRL bac ad yawi izerfan-is, leḥquq-is. Voilà, donc akkagi tura la JSK qwan yimyuraren iberraniyen i d-tewwi lweqt-agi, lqanun yesmeḥ kan, yesmeḥ i xemsa. Donc, imi ara nexẓer acḥal akkit, donc, yella Walter Boualia, yella Babacar Sarr, Sadio Kanouté, rnu-yas wakini, Djibril Ouattara akked Walter Boualia, ɛeddan xemsa tura akkagi, axaṭer mazal Matuti ur yestenyi ara bac ad yeqqim neɣ ad iruḥ. Mazal. Donc yiwen uɣbel, imi ara d-yili, ad d-nesmekti kan belli les recrutements, les étrangers, ilaq tarbaɛt ad d-theggi aṭas n yidrimen. Axaṭer bac ad d-tawiḍ des étrangers, pour éviter les conflits, lexlaṣ, et cetera. Bac akken la FAF mačči d nettat ara yettxelliṣen, umbeɛd ad teḥṣel. Donc, obligé, tarbaɛt ara d-yawin imyuraren, ilaq ad tessers azal useggas n lexlaṣ, donc ad ten-tessers di la FAF, yiwet la commission la FAF, donc ad tejmeɛ idrimen dinna, azal n lexlaṣ useggas n umyurar. Alors, ḥseb-it ɣef xemsa, ça va faire très cher. Neḥseb-as la dernière fois, ma 500 melyan deg wayyur. Donc, wwet-it ɣef 12 n ccher, ça veut dire 1 milliard, 1 milliard, 1 milliard, neɣ 1 milliard, pratiquement, non, mačči 1 milliard, 6 milliards. 6 milliards, muɣli ara multiplier ɣef acḥal les joueurs, atan di 30 milliards ara gajin au niveau de, donc, au niveau de la CNRL, neɣ yiwet la commission n la FAF, neɣ i la FAF akk. Donc, ad tkellef aṭas. Mais akka, 30 milliards, xemsa les joueurs, ma yella ttwaxlaṣen 500 milyun. Donc, voilà, d waki i nezmer ad as-id-nini. Ad nuɣal akk ar wayaki tameddit-agi, deg yiḍ-akini, ad nexdem en direct, ad d-nawi ɣef tlufa-yakini. Ma les titres nniḍen akka tettwalim. Belachi saisit la CNRL, l'USMA négocie avec Bouzouk. Voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat.